Ini ada acara spesial. Ya, ini perkenalkan diri. Hai. Halo. Namaku, Instagramnya, Melati Pangaribuan. TikToknya. Tolong di follow ya. TikTok juga Melati Pangaribuan, Facebook Melati Pangaribuan. Emang udah taruh garam, Em? Udah. Wah, Ibu. Ini bilang tidak tenang. Kita lagi acara doa, jadi resto buka buat masak-masak bentar. Taruh plastik sisanya nggak apa-apa ya? Tapi kalau aku nanti kita tadi video makan terus berjalan kita tadi TikTok juga oh iya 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 saya kak itu bisa buka Facebook tuh tidak pakai wifi boleh tidak ada wifi sih. Ada apa kok? Hah? Ay, belum ada. Dulu ini sendiri masuk untuk kami selesai. Apa namanya? Berhabis saya. Tunggu. Sahabat saya. Ada apa yang saya? Hai, kalau kamu di salah. Sudah panas. 12 Oke. Oke. Mau pergi di sana? Iya benar. Itu, tahu apa? Timur kalan, bebas kalan, kami. Ya Bu. Iya bu.
setengah mati. Itu dia. Apa itu dia? Yang coba dulu. Kalau itu nggak bisa hidup. Tapi ini sih kan. Ya? Aku tadi mau ngapain? Kalau ini kadang-kadang bilang apa? Ini susah. Bentar lah. Ntar lagi yang kayak Lagu apa? Iya. Iya. ini. Mereka pakai itu nanti kalau Ini kan ada babang dulu ya. pakai itu Stop. Oh, betul-betul tuh ada phone. Fine. pakai itu pakai daun Kamu sama sedang. lompat. Udah. Enggak, kalau ini dia nggak apa-apa. Dia tenang Facebook. Dia kena Gara bilang dengan aku di telepon. Hilang. Lalu apa? Sekarang dia bisa sampai rumah. Inggris, wah dia. Stop. Oh, dikasih itu. Maksudnya tak biasa. Saya bisa lihat itu kasih kemarin ada muka hitam jelek jadi tetap sayang. Berhubung ini karena lebih, jadi kita kasih berdua deh. Kalau di rumah. Emang. Kita mau taruh kamu pas. Jadi Aduh, rumah. Bebek. Bebek yang sudah pergi, bebek itu tambah memang. yang ini kita taruh. Tambah memang rumah. Tidak tahu. Masih bolong-bolong itu terus kita masuk house. Entah ya, ini. Apa? Buka harus seperti itu. Ayo. Nggak tahu mereka tahu toh? Oh ini sambalnya. Dadah. Lebih double. Sudah mau sudah mau saya. Setelah ini sudah keburu. Udah. Pisau gimana? Oh ini berdua bisa tidak pakai masker, bisa pakai masker. Sabar nafas dengan mana? Itu bisa dong di dekat tinggal Ini ada pelan. Maka dia ini tempe kita masuk pakai garam ya langsung digoreng aja ya. Ini yang sambalnya. Maka dia Mau bakar atau mau doang? Apa itu? ada yang pak. Kalau mau bakar, bumbunya. Terus lagi marah-marah gitu. Maka dia ini kita serah. Kamu bilang. Oh nggak mau? Maksudnya kita tunggu tinta ini. Gimana barang? Kamu biar ada rasa ya? Emang nggak mau?
Tidak, suka. Tapi aku mau. Minyak. Minyak aku harus pakai masker. Beli apa? Beli apa? Beli apa? Sana harus pakai ember ya, yang di pintu juga. Pakai ember di sana. Ibu. Itu AC-nya itu dekat kasir. Yang sebelahnya ada ini kandungan AC-nya. Ibu. Minyak dong sama ini. Minyak sama apa? Mereka minumnya minum dikit itu minumnya ini segitu doang kan minum garam. Ini ayamnya apa? Ayam. Pedas kan? Cabai hijau ada. Itu tinggal sedikit. Bakar nggak usah. Jangan nanti bumbunya. Soalnya bumbunya nanti ungkap cuma sedikit doang 2 minggu, seminggu udah habis nanti. Bumbu makan. Sudah cabenya. AC-nya ada di sana. Minyak sama apa kok ada aku sayang. Halo. Ribut bagosip nih. Nanti berkakak tinggal. Iya, dia Tidak ada musik cepat ke boy. Itu beli apa? Iya, Ibu. Sama apa tadi bilang Kak Dea? Ini beli apa? Ah, Sudah. Aman. iya. Iya. Iya, Bu. Aku sudah tahu itu selera sayang. Aku ini rumah. Ada kokonan versi baru ya, kokonan apa? Itu beli sekarang opa ini es krim ya. Es krim yang di Family Mart satu ya. Saya tidak mau pindah-pindah. Cuma es krimnya kayak mana lagi? Dari mana? Di Indomaret pun ada. Nggak ada di Family Mart. Saya sudah mau pindah-pindah. Nggak apa-apa Tono, yang penting isi barang. Gayanya dia, Mbak, tangannya di belakang. Iya. Itu satu bilang. Oh, buat baru.
sendoknya mau dibungkus-bungkus kan? Oh, bisa kalau apa saja. Oh, iya. Sendoknya ada berapa tuh ya? Kalau itu kalau bisa minta semua loh paling berapa? Sendoknya apa? Sini. Dimatiin. Ya, Bu. Oh, oh iya. Aku ini tidak bisa, Ibu Geta. Kalau buat orang banyak. Oh iya, lagu gampang, Bu. Ya, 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 siap. Oh, hebat. Tidak. Kalau ini hanya bisa sedikit, nggak bisa banyak-banyak. Iya. Biar ini aja di belakang. Cara bilang di belakang ini lebih parah. Nanti gini loh, mau baca dulu baru makan. Oh iya. Kan belum kan? Ya belum, nanti belum. Oh iya. Berarti nanti. Yang suami dari kulit dia. Ini kamu. Yang nggak tahu yang semua
Yes, bagus. Bagus kok aku yang buat. Nanti kami makan. Kayaknya di situ ya. Tidak ini kok. Bebek. Saya juga nggak tahu. Ini kan ya. Ah, Iya, Kak. pokoknya Ini yang satu ya. Satu cukup kok Adek. tapi dia di dalam situ ini. Di dalam situ benar. Dia kemana emang dalam bayang ini? Coconut yang kayak mana? Kita beli yang kayak gini. Itu malah dengan kayak kata dia. Iya. Nanti aku mau main musik, minta uang. Kok ada yang main musik? Ini kampung. Kayaknya di bebek semua ini. Iya, ini. Ini ada ya, ini bawah. Ini yang kamu. Kemarin tuh belum. Maka coba kalian lihat. Yang mana kampung? Yang sebelah sana kampung. Sebelah kampung. Ini kayaknya. Sebelah sini. Kayak ini. Iya, iya. Habis ya. Nah, ini berapa ya? 4 kan? 4. Ini berapa? Ini jadi 4. Ini ayam atau bebek? Maksudnya yang ini udah tahu dari kita kalau luar.
mah aku gak mungkin udah. Karena udah kenapa? Saya tidak tahu, dibilang coconut yang luar itu saya nggak tahu. Jadi saya kira ini. Oh iya. Ada sopanya sih. Ya dia. Jangan kalah si Eng, ini kan. Dekat Opa, nanti kita es krim. Dia udah minum ya aku sahih pun. Oh ini bunda mau? Mana seni dong? Nanti sayang, minyak panasin di teflon kecil. Terus Iya, ini tahu katanya. tapi ini tahu terus tempatnya dari plastik toh, diracun toh. Iya racun. Yang dari tempat kan, nah di situ kan. Aduh, suruh opa aja manusia. Ingat, ini jangan ada ayam yang semua yang boy yang sebelah sini. Nanti hitung harus 15. Siap. Nanti ada tiba-tiba satu datang 16. Habis nanti itu udah Noe, saya itu juga Noe. Woi, nasi. Kira-kira ya kalau yang mau itu Kira-kira dia udah mau Noe baru digoreng toh? ya. Nah, hah? So bisa sih udah standby. Biasa kayak gitu. Kayaknya harus di sini.